Nyob zoo cov phooj ywg na, hnub no ces kuv coj mej mus ncig ua si os. Tuaj txug ntawm lub taj zaub no ces puab yeej ua los ib co zaub na, cov no yog zaub, tsis yog zaub noj, cov no ces yog zaub puab yeej muab cog coj lug, cov nplooj zaub no ces tsis yog coj lug noj ib yam yug cov yug ua noj na, cov no tsw tsw ab, cov no noj ces ab ab li os. Cov paaj no ces puab muab tseb los, puab muab cov noob tseb los ces tawg paaj taag ces ua ib co txiv loo zoo li no na, cov noob luj luj li no na. Ces puab yeej coj mus, cov no tawv tawv heev li hos, cov no muab teg ntaus nws tsis zeeg li ne, muab maiv coj mus tsuj mas li zeeg xwb ne. Cov noob no tawv tawv heev li, coj maiv coj mus tsuj mas li zeeg xwb. Nyab Laj los yog puab yeej no coj mus ua tshuaj xwb os. Puab ua los ib co zaub ntau ntau kawg li, tias yog coj mus ua tshuaj dlaab tsi, es puab ua ntau ntau li na. Cov paaj tawg lawv paug li no ntau li no rau tom ub xwb na. Ntau heev no rau tom ub li os. Zoo nkauj nyob ze no xwb os, tab peb tsis khoom tuaj saib li, tsis khoom tuaj ncig ua si li ces nub nuav tuaj ncig ua si ib plag na. Phooj ywg, ntawm no rau tod los ntau, nws rau peg na, no rau peg los ntau na. Tshav tshav ntuj li os. Thaum ib tag kis hab ib hmos mas nws tsis tshua kub ho thaum tav su mus mas kub tshaj plawg li na. Nuav rua tod ntau tag kiv, tod ntau tshaj plawg li os. Puab muab maiv laij na, muab maiv laij ces ua tej zeg tej zeg li ho cuag nkaus zeg laj li os. Zoo zoo nkauj txaij zeg nuav rua tom ub li na. Nyob ze xwb los tsis khoom tuaj ncig ua si li. Cov paaj no tawg los zoo nkauj tshaj li na. Kuv yuav coj peb mus saib ua si ib plag. Cov phooj ywg, tseg ntev ntev no ces kuv tsis khoom kiag li os. Kuv muaj muaj num ces kuv mus ua teb ua ub ua no lauj, tsis khoom hlo li na. Ces kuv tuaj mus thaij tsis los ib qho chaw zoo nkauj qhov twg rau peb los saib li os. Es hnub no ces kuv yuav mus thaij cov paaj zaub no tawg los zoo nkauj es kuv tuaj ncig ua si ib plag rau peb los saib na. Dleb dleb no rau tim ub li os. Kub tshaj plawg li os cov phooj ywg. Tshav ntuj mas kub tag nrho li na, kub tag zog nrho li xwb na. Tsis yog kub mam mam li na. Tsis ncu nqaa kaus mom tuaj mas kub tshaj plawg li os. Ntawm no rau tom hov ces, tom hov ces pob yib ua hab os, tab zoo nkaus li nwg tsis tuaj zoo es muaj qhov ntsis tsawg tsawg xwb na, muaj qhov ntsis zaub tsawg tsawg xwb os. Rov peg nuav ces pob yib cog txiv ntoo noj tej ub no. Kub kub tag zog li os cov phooj ywg. Peb lub teb chaws no mas kub tshaj plawg li lauj. Kuv coj peb tuaj saib saib li no na. Tshav ntuj kub kub li kuv yuav mus tsev lawm os cov phooj ywg. Kuv tuaj thaij ib qho li no rau peb los saib os. Ces tag ib xyoo tag tag lawm ces cov paj zaub no twb tag paj tag tsis ntev ces cov paj zaub no twb qhuav tag, pab yib twb tuaj muab hlais coj mus khaws ca coj mus muag ua tshuaj tag lawm hab os. Tsis ntev es twb yuav txug 30 lawm os cov phooj ywg. Lub sij no mas lub sij uas cov nam cov txwv, cov kwv cov tij cov phooj ywg noj tshoob haus cawv mas coob coob tag zog li na. Ntawm peb no mas cov phauj los yog cov yawg laus puab mas haus cawv lom zem ntig na, yug twb moog tsis txhua li os. Tej lub ntees cawv yug twb moog tsis txhua li os. Ib yaam kws nub no haus ob yim peb yim ces yug moog lawm ib yim xwb na. Tsis khoom moog kag li os. Thaij li no rau peb saib na, es kuv muab kuv lub koob thaij kaw lawm es kuv yuav mus tsev lawm, tsaus ntuj lawm, tshav ntuj kub tshaj plawg. Ib plag no ces yuav tsaus ntuj ces cov lub hnub pluj no rau tid mas lam mam li tsis kub xwb ne, ho tsam no mas kub kub heev li os. Kuv muab thaij rau peb saib na, kuv mus ceev zog lawm ntshe yuav kiv kiv peb taub hau li os. Tej roob nyob ob sab taag na, ho ntawm no ces nyob huv lub taj na. Muab thaij no rau peb saib xwb os.